Bienvenidos esta noche a esta transmisión, esta gran semifinal entre la escuadra de Colombia FC Apodaca contra el conjunto de Guepardos. A punto de arrancar, estamos completamente en vivo desde Anacua Soccer Fútbol 7. Les saluda Adrián Alvarado en la crónica de este partido. Bienvenidos sean todos ustedes a esta transmisión. Listos para llevarles a ustedes esta crónica, este compromiso por el boleto a la gran final de Copa. Desde Anacua Soccer Fútbol 7, bien. Colombia contra Guepardos, a punto de arrancar el partido. Bienvenidos sean todos ustedes. Con pasión y emoción comenzamos esta transmisión. Arranca el primer tiempo de esta semifinal. La pelota que está en el medio sector la tiene el conjunto de Guepardos. Ya roban la pelota. Sector derecho del campo. Arranca el equipo de Colombia. Gana la pelota. Vendrá el desborde del centro. Corte defensivo. Será córner por la punta de la derecha. Hubo desvío finalmente, dice el árbitro central, el buen Javi. Es el que imparte justicia esta noche acá en Anacua Soccer Fútbol 7. La pelota que gana el equipo de Colombia. Pelotazo largo, el balón que cruza la línea del medio campo. Va a pelear en aquella zona el número 7 de esta escuadra, que es Eric, alias el chino. Lateral para el equipo de Guepardos. Pelota en el medio sector. Intenta meter toque entre líneas. Persigue la pelota del equipo de Colombia. Intentan sacarla desde aquella zona. El buen Adrián, le saludamos al señor Adrián Briones, que esta noche se hace presente, el comandante en jefe acá en Liga Anacua Soccer Fútbol 7. Pelota para el equipo de Guepardos. Tiro de esquina por la punta de la derecha. La opción del centro que viaja, balón retrasado, demasiado largo y potente, que terminará por abandonar el terreno de juego sobre la línea de la banda. Ya viene el chino, mueve rápido y en largo la pelota sobre este sector de la derecha. Ganan un tiro de esquina finalmente el equipo de Colombia con su indumentaria en color rojo, un uniforme muy bonito, rojinegro. El de este equipo de Colombia Apodaca. Vendrá el córner a cargo del chino. Atención con la pelota al centro. A media altura hubo otro desvío. El que sacó el centro fue Joel Estrada, número 10, que vuelve otra vez a tener la pelota. El centro que viaja, primer poste, desvío defensivo, queda la pelota a la deriva. ¡Contra remate! ¡Gol! ¡Gol! De Colombia. Apareció el número 5, Emilio. Es el que manda a guardar la pelota al minuto 3 de esta primera parte. Y ya se pone al frente el equipo de Colombia. 1-0 en el marcador. Qué bonito prendió el balón de pierna derecha con rencor a la pelota el buen Emi. Y el esférico que cimbró el travesaño y campaneado
ingresó a las redes para marcar el primero con muy buenos tintes de golpeo de pelota de este elemento. Ya lo está ganando 1-0 el equipo de Colombia y falta en el primer tercio del campo a favor del conjunto apodaquense. Ya ingresa el coach para validar que se encuentre bien este elemento. Va, Thiago, va Lío, a presionar, si la pasa presiona. Y será balón desde el fondo para el equipo de Colombia. Ya mueve el esférico, lo entrega de manera infantil acá el número 10 de esta escuadra. Arranca hombre por izquierda. Era Eric el que tenía el esférico en su poder. Le terminan sacando de manera limpia la pelota y vendrá desde el fondo el guardameta a mover el esférico. Santiago, Patricio. allá con marca. Ya deja la pelota para que venga el zaguero a sacar en largo la pelota que se queda atrapada en el medio sector. Aprieta la pierna fuerte el buen Joel. Después el cruzamiento defensivo para sacar la pelota del campo para que esto sea movimiento lateral para el equipo de Guepardos. Esférico bien cortado otra vez de nueva cuenta por parte del equipo de Colombia para que venga otro saque lateral por el sector de la derecha. Acá viene el equipo de Guepardos. Saludamos a quien nos acompaña esta noche. Calicam en la fotografía para lo que es este partido, la fotogalería del encuentro. Lateral para el conjunto de Colombia. Muy bien en largo, la pelota que abandona la cancha para que cambie de bando y acá viene el equipo de Guepardos. La mueven en corto, la saca bien Eric el chino. Para que esto sea lateral, el balón que se persigue en aquella zona no habrá ningún problema. La pelota va a abandonar el terreno de juego. Señor Adrián, ¿cómo se encuentra esta noche? Bien. Buenas noches a toda la audiencia. Excelente noche, una noche fresca, señor Adrián. Acá en la cancha número 1 de Anacua Soccer, en las semifinales. 1-0 ganando el equipo de Colombia. Acá ataca Joel. Gana la pelota, sector de la izquierda, vendrá el desborde, viene Joel en el enganche. Joel se va a internar al área en la media vuelta. El achique del guardameta. Correcto, a primer poste porque venía cerrando Gallegos, el número 7 de esta escuadra de Colombia. Se va la oportunidad del segundo, pero se gana un tiro de esquina por la punta de la izquierda. Gracias. Centro que viaja. El balón que vendrá otra vez para esta zona para que se vuelva a cobrar el córner. Pelota de no cuenta en tiro de esquina. Es para el equipo de Colombia. Atención con el centro, balón que viaja, el rechace defensivo. Queda todavía el rebote para Joel. Joel que toma la pelota, parecía que le metían la pierna, después le sacan de manera limpia el esférico en segunda instancia. Viene el movimiento de banda, la pelota buscando a Gallegos. Gallegos se le termina finalmente la línea de fondo, lo obliga a no ir por ese balón. La pelota escapa por la línea de fondo y será despeje de portería. Que ya mueve el equipo de Guepardos, pelota elevada, círculo de la cancha, la toma el número 23, se pelea con todo. Desde el fondo la saca de manera limpia. Este elemento que tiene una muy buena estatura. Lateral.
movía el chino. Pelota sobre el corredor. La saca finalmente el equipo de Guepardos. Hubo un pequeño contacto sobre este elemento de la escuadra rojinegra del conjunto de Colombia. Caleb, te quiero ir con marca adelante. Liz, dale para atrás, por si se vuelve a caer. Será lateral. ¡Sube! ¡Marca! Ahora sí. Acá viene este número 100 a efectuar la pelota sobre la banda. Balón elevado. La prolonga el chino. Se va a ir el número 5, corredor de la derecha. Viene el disparo. El balón para afuera. ¡Dale, Wally! ¡Dale, Wally! Otra vez buscando balón hacia adelante. Viene Gallegos. El chino cerca. Ahora el equipo de Guepardos. Balón sobre el corredor. Eric. El chino apretando. El que finalmente gana es el número 5 de esta escuadra. Hablamos de Emilio, el autor del gol. Qué bonito le pegó a la pelota. Cimbró el travesaño y después para adentro. Hay modificación, sale el chino. El número 7 para darle su lugar a Victoria, la número 11 de esta escuadra de Colombia. Allá vemos a Vicky. La pelota que sigue peleándose en el medio sector. Arranca elemento de la escuadra de Guepardos, corredor derecho, corte defensivo. La pelota que vuelve a ser de vuelta, pero demasiado larga y rápida, que termina por abandonar el terreno de juego para que esto sea despeje de portería para el equipo de Colombia. Pelota larga, muy larga, que llega con facilidad a las manos del cancerbero. Acá vuelve a ganar el equipo de Colombia. Gallegos, buen toque. Joel, no hay comunicación. ¡Emilio! Le pegó de pierna derecha. El balón que pasa por un costado. Cerca del segundo el equipo de Colombia en este partido de semifinal. Ángela. Pelotazo al medio sector. Entre líneas el toque buscando a Emilio. Allá viene Victoria. El pase en corto. La vuelve a ganar el equipo de Colombia. Emilio. Deja la pelota sobre el corredor. Termina por irse la pelota. El árbitro, el buen Javi, dice que es balón para el equipo de Guepardos. Pelotazo en el cambio de juego. Viene el equipo de Guepardos, sale el guardameta, arriesga un poco. Buena la barrida por parte de Victoria, alejando el esférico. Y termina ganando un saque lateral Vicky. Victoria a mover. Ya toca para Gallegos. Gallegos que no puede darse la vuelta. Aprieta Victoria y aleja el esférico para que venga otra vez el lateral tras rebotar la pelota. Pelea Victoria con gallardía, con pundonor. Intenta darse la vuelta. El toque vino demasiado corto. Y ahora viene el equipo de Guepardos. Agárrenlo porque es ratero. Punta del área. ¡Disparo! Atrás el guardameta. Excelente. El cancerbero, señoras y señores. Patricio que gana el balón, se queda con él tras el disparo, se tiró hacia su costado y se quedó con el balón y alejó la oportunidad para el equipo de Guepardos del empate. Acá viene Joel y compañía, ahora con Vicky centralizándose un poquito más, ganando como una contención nata. Se le mira a esta número 11 que juega bien, sabe pelear por los balones, sabe barrerse. Pero esperemos durante el desarrollo del partido cómo se van dando las cosas para que
venga la mejoría del equipo de Colombia, que buscará seguramente el segundo para ampliar la ventaja de este partido. Acá tienen otra vez tiro de esquina. Al centro, pues. Vicky, la media vuelta, Gallegos, se va la pelota, desvío defensivo. Será tiro de esquina. No, dice el árbitro que no. Es para el otro lado. El último que la toca es el delantero, dice el árbitro Javi. Y vendrá desde la zona baja el equipo de Guepardos, que sigue perdiendo por la mínima. Ya estamos al 14 minutos de esta primera parte. Y esto sigue 1-0 a favor del equipo de Colombia. Acá viene Emi en el recorte, le sacan la pelota de manera limpia. Esférico en largo. Victoria, Joel, Victoria de nueva cuenta, pelea Victoria, consigue el esférico, buen toque. El balón que queda atrapado en esta zona, gana el equipo de Guepardos ahora. Y otra vez Vicky metiendo la barrida, ganando el esférico y desviándolo más bien para alejar la pelota de su propia portería. Acá viene el centro, corte defensivo, queda el rebote, linderos del área, cambio de juego demasiado largo. El balón que va a abandonar el terreno de juego y será lateral para el equipo de Colombia. Vaya, sin falta, bien. Cambio, profe, vete, Ian Lozano. Lateral por derecha. Viene el equipo de Colombia sacando agua del pozo. Gallegos, que tendrá lateral. Manejo de pelota sobre el corredor de la derecha. Pelea Gallegos. Pelea en el mano a mano. Gallegos saca el centro tras un espacio que se le otorgó. Vuelve a pelear. Barre. Pero el balón termina afuera del terreno de juego. Y hubo un desvío, dice el árbitro Javi, más cerca de la jugada. Y dice que es tiro de esquina, lo que decreta el árbitro a favor del equipo de Colombia. Tiro de esquina. Centro que viaja. Linderos del área, el recento en la media vuelta por parte de Gallegos. Será nuevamente córner. Tiro de esquina. Punta de la derecha. Centro que viaja, primer poste, desvío defensivo. Será lateral por el sector de la derecha para el equipo de Colombia. Mueven rápido. Gana Gallegos. Corredor del área, viene Gallegos interna. Gallegos que intentaba penetrar hacia el área, le terminan punteando el esférico. Será córner a favor del equipo de Colombia. Ya. Centro, media vuelta. Rechace defensivo. Héctor, adelante. Ya gana el equipo de Guepardos. Tiran la pelota larga sobre el corredor de la derecha. Va a ser demasiado larga. ¿La va a alcanzar? Sí la alcanzó, pero con la barrida el balón se termina desviando hacia la línea de fondo, a donde vendrá el equipo de Colombia a mover. Ahí la tiene Patricio. Viene modificación al terreno de juego. Ingresa Axel con el número 21 al terreno de juego. Se va Joel Estrada del terreno de juego. El equipo de Guepardos que gana la pelota. Viene Guepardos, excelente el cruzamiento defensivo de este número 100. No lo tenemos acá en el roster, el número 100. Ahorita lo investigamos y les comentamos de quién estamos hablando esta noche.
Pero bueno, el cruzamiento de este zaguero. Jugando bien a la pelota. Acá viene Gallegos. Pedían falta, viene Gallegos y arranca Gallegos en el disparo. ¡Gol! De Colombia. Llegó el segundo a cargo de Gallegos. Camiseta número 7. Es el que marca el segundo de un disparo cruzado, pegado a la base del palo derecho del guardameta para poner esto 2-0 en el marcador. Se reanuda. Cuidado con la que puede estar. ¡Ya, la marca, güero! Cuidado. El envío hacia arriba. Grande, grande el choque. Se coge el contacto. ¡Pégale bien! ¡Avanza! ¡Avanza! Bien, vayan hacia arriba. Cuidado con los tiros, se ve con la banda. Cuidado con los tiros, cuidado con los tiros. ¡Bien! ¡Bien, Héctor! Partido detenido, jugador lesionado, el guardameta del equipo de Guepardos. No se ha puesto de pie, hubo un temita ahí. Lo siguen atendiendo entre la coach y lo que parece ser, me imagino que es su papá, para validar que se encuentre bien el cancerbero de este equipo. Esa. Dale, mátala. Ian, adelante. Siempre balón de Le resta un poco a este partido. Estamos ya por culminar esta primera mitad. Te voy a decir qué es lo que hace. No. El niño está jugando bien. El niño no es malintencionado. A la primera malintencionada, yo lo voy a hacer. Ah, pero que ya como 3 o 4 y deja el mismo. Y ya le dijo ahorita que ya le dolió el tobillo. Si va a seguir así, mejor para una mano de acá. Se reanuda el partido, esto después de la atención al jugador del equipo de Guepardos, al guardameta, que ya está de nuevo incorporado en el partido. Será córner para el equipo de Guepardos. Va a ser muy seguramente la última de esta primera parte. Este partido usted lo podrá revivir a través de Ajena Ragol en nuestro canal de YouTube. Culmina el primer tiempo, señoras y señores, 2-0. Gana el equipo de Colombia con algo de comodidad.
pero con muy buen fútbol esta noche. Hacemos la pausa de medio tiempo y volvemos para lo que resta de este compromiso en su semifinal. Desde Anaco Soccer Fútbol 7. Ya volvemos.